Apa hukumnya orang tua memvonis anaknya telah durhaka? Teuntèe mandua geuh. Ma ngon yah nyang peudurhaka aneuk, aneuk ngon yah durhaka memang, dan ma ngon yah durhaka cit. Durhaka aneuk gara-gara geupeudurhaka lé ma, durhaka ma gara-gara geupeudurhaka aneuk. Anjeut tanyoe tapeudurhaka aneuk. Aneuk nyan durhaka, durhaka na, durhaka nyan beungéh Allah Taala. Arti durhaka nyan ditutupkan pintu syurga kepadanya. Ditutupkan pintu maaf, terlaknat. Allah Taala geuyue bri meu'ah, keupeue tapeudurhaka teuh. Teuma tanyoe aneuk pih bèk tameuhayang ngon durhaka nyan, durhaka memang. Lé ma ataupun lé lakoe nyang geupeudurhaka peurumoh, lé peurumoh nyan pih ka lheueh geulakèe meu'ah bak lakoe, han geumeu'ah lakoe, nyan lakoe-lakoe durhaka. Sabab nyang geuyue geutanyoe meugöt-göt, kon geuyue meupaké lam donya nyoe. Nyang tameupaké habéh-habéh, nyang geuyue meugöt-göt. Apa hukumnya tukar cincin dalam pertunangan? Kiban maksud tukar cincin? Meutuka-tuka cincin memang. Ilmu pusok-pusok memang. Ilmu pusok-pusok tapi keudroe-droe. Koh jaroe bandua. Kan jeuet mat-mat lakoe gob. Han jeuet mat ureueng inong, han jeuet geumat aneuk agam gob, lé ureueng agam han jeuet geumat aneuk dara gob. Karena gohlom mahram dua geuh, meupusok-pusok cincin nyan hareuem, nyan kon adat dalam Islam. Meunyo ka keuneuk meutuka-tuka cincin, mita ureueng tuha inong sidroe, mita ureueng tuha agam sidroe. Keu aneuk agam, beudôh si inong jih, jok cincin bak ureueng tuha nyoe, pusok bak si agam nyoe. Mita macik sidroe teungoh geulap lhap ie ranup, pusok bak si inong jih. Tapi meunyo yak dong, yak meupoto-poto, yak meutuka-tuka cincin, yak meupusok-pusok cincin, yak mat-mat jaroe, nyan na agama barô. Bèk tapeujeuet-peujeuet. Nyoe teukon teujadi lagèe meunan. Teujadi hal lagèe meunan karena tidak ada aturan yang menggariskan bagaimana ta'aruf yang sebenarnya. Kenapa? Karena hana aturan. Pakon hana aturan, hana soe peugöt. Pakon hana soe peugöt, hana teuingat. Pakon hana teuingat, meuteupeu that. Reuloh. Ah, watèe ka reuloh, ka meudaleh lom keu geutanyoe. Teungku hana geupeugah, meunyoe hana kupeugah, ha. Nyoe ka deungoe kupeugah, ha. Ka tiep malam tapeugah, su-su teuka habéh, hana lé mata teuka lhok. Klo si ureueng deungoe. Nyang mangat peusalah gob. Tapeugah inoe, nyang deungoe soe? Uroe nyoe beurlaku nyoe bak parah-parah nyoe. Kalau tidak tertulis dengan aturan yang diakui, maka apapun yang kau bicarakan bukan sia-sia. Sia-sia pada mereka, Allah telah mencatat kamu telah berbicara. Tapi hana jalan. Meunyo muphom, alhamdulillah. Meunyo hana muphom, nak beuet lom. Apa hukumnya wanita meminta mahar yang tinggi-tinggi dalam nikah siri? Nikah siri. Siri pun. Eungkôt, eungkôt siri. Ah, bèk siri lah, bangai gob-gob, siri. Ah, sok-sok Arab lah. Tidak ada kata salah, ha? Ah, nikah siri, kan siri. Nikah siri nyan nikah meusampéng. Nikah siri. Meunyo nikah siri, nikah secara tertutup. Pada hakim yang sah, artinya sah nikah. Geupeunikah lé wali, na saksi-saksi. Nyang jeuet keu peutanyaan, peue huköm sidroe ureueng inong geulakèe jeulamé meuhai jai ju bak lakoe 'oh watèe nikah seucara sirri? Peue huköm? Hai geulakèe ju. Jeuet ma ureueng inong geulakèe jeulamé meuhai-meuhai bak lakoe? Jeuet. Ma ék göt? Hana. Ma meunyo hana göt bukon jeuet? Hai jeuet, gohlom teuh göt. Pakon lé ureueng inong geulakèe jeulamé meuhai dalam nikah siri? Hai dang-dang jiteupeue lé peurumoh awai. Nyang ka jiteupeue lé peurumoh awai ka igui, beusép keu keungkoh gui nyoe kadang. Ha, andai kata karu-karu entah hana pacok peue laén, tapi meminta sesuatu yang berlebihan, nyan hak gobnyan untuk lakée. Geulakée mahar, ilôn kutem meukawen ngon droen, peurumoh keudua droen. Tapi nikah beusah. Beuna wali, beuna saksi. Jeulamé lôn sekian. Meunyoe setuju lé lakoe jeuet. Tapi untuk sah nikah, hana payah jeulamé jai-jai that. Na sa-sa meutika reugam ka beureh. Ha, sabab asai berharga. Ha, hana meucih meuhai. Meunyoe geulakée jeuet, tapi nyan bukan, meunyoe meunan-meunan kejadian adak kon nikah siri, adak ban barangkaban, nyan ka beutôi-beutôi menghargakan. Ha? Ka minta dihargai. Watée minta dihargai, watée hana sesuai dengan harga, maka akan dihinakan. Bék. Bék meunan-meunan. Aduh. Izin bertanya, bagaimana kalau kita melihat tupai jatuh di depan kita? Kalau meunan nyoe trok tupai lumpoe ureueng. Kiban. Bagaimana kalau kita melihat tupai jatuh di depan kita, tapi dia sudah sekarat, mau dibawa ke rumah sakit, tidak ada rumah sakit hewan. Ha, mau dibawa ke rumah sakit, enggak tahu di mana, dia enggak tahu di mana. Jadi ditaruh di samping jalan sahaja. Apakah kita berdosa karena meninggalkannya begitu saja ataupun tidak berdosa? Hana. Ha, na sidroe, na tanyoe teungoh tajak-jak, meusipak tikoh teusét lidah. Ataupun tateumé tikoh ka ikab lé mie ka bukah ulée. Dudoe mie bai ngieng tanyoe iplueng nyan ikeubah tikoh inan, hana tamé tikoh rumoh sakét, ék desya teuh, ma teuh kop trép ka sakét meutamé keulom. Ha, kadoe tapike keu tikoh sakét. Hanyoe hai, ha? Ha, hana desya geutanyoe. Ha, teuma, ha, secara naluri kiban tapeugah sosial, ha, meunyoe tatem ya pih kunyét-kunyét, taboh ju beu ilée keuh. Ha, meunyoe udeb, bri pahala lé Allah. Hana peue-peue. Hana, maksud teukeudi na tikoh, na tupée rhot di cong u. Ha, hai plueng lé teungka na phai. Taneuk mé rumoh sakét, hana teupat rumoh sakét ahli beudah. Untuk tajak pasang oksigen tupée. Nyang na ikeue geutanyoe mie cukôp deuk, tacok tupée tabi keu mie, ék desya teuh, ipeugah lé mie, "Alhamdulillah." Berarti na pahala tabi eumpeuen mie ke?